Hello bayabrok, hwnkhe tini norok bai haino hai malai phiyokha ani kwtal vlog o. Hwnkhe ang tini norokno phunuknai, ang tamo mui songnai, ang hwnkhe tini songnai muya kwran, hwnkhe tei sejna bwthai chakhwi. Hwnkhe norok nai tongdi ani video no. Chana hwnwi eko samna hachiko. Swkang phuru kai chana hwnmani no ma chaliya, hwnkhe eko ma khagwi nakha, kotorma kotorma wngkha. Hwnkhe ta ang ma rwnai. Norok nai tongdi ani video no. Chakhwi chana hwnkhe khokna nangya, eko ang haikhe no rwnai, tei khuyamo rasui simi rwnai. Tei eko rwbaikha. Chakhwi chana hwnkhe khokna nangya, haikhe no rio, kotor kotor khe, mane, khuyogwi kosok kosok khe, khokha hwnkhe kepegwi thangbaio, amoni bagwi, hwnkhe eko rwkha muya kwran, muya kwran twi khibimani. Muya kwran nugwi mankha norok. Nokhai swkangno chomwi torikha ta. Mane kosokma lemani bagwi swkangno chomwi ma torikha eko koloma koloma. Khe norok nai tongdi ani vlog no. Hwnkhe ang hwnkhe thok rwnai. Baksa khe thok rwui chaya chakhwino, hwnkhe ang hwnkhe chakhwi phano thok rwui chanai. Paspuron. Ang hwnkhe chakhwino moso kwthwi bai songnai. Moso kwthang bai riya. Agi hwnkhe moso kwthang bai chao, hwnkhe bono kwbangma khe songmani bwla, mane dui tin pot khe hwnkhe moso kwthang bai hai khe sachu rio. Som. Hwnkhe tabuk kol. Norok nugwi mankha eko. Ang chakhwi songna bagwi nw hai khe nakha. Hwnkhe oro paspuron bai moso kwthwi tei som rwkha. Hwnkhe tabuk muya kwran rwnai. Hwnkhe yango tongo dal. Hwnkhe oro tongo muya kwran. Oro khe thaising phunukmani sejna. Tabuk oro muya kwran rwnai, norok nai tongdi. So guys, norok nugwi mankha na eko chakhwi. Oro mane kunu chakhwi riya khe, suda riya khe ta. Eko ang oro suda rwnai. Norok nai tongdi. Hwnkhe guys, norok nugwi mankha na eko muya chakhwi, ang oro chakhwi ri rikha. Hwnkhe muya kwran kwrwi da, norom wngwi thangkha hi. Pura ekdom norom wngwi eko. Eko tabuk ang oro bwtwi rwnai. Hwnkhe eko bayabrok, ang oro sejna bo rikha eko, hwnkhe tabuk bwtwi ri rikha, kutugra thung, kutukha hwnkhe. Ang bono abo khainai norokno phunukgana. Hwnkhe tabuk sejna ri rikha. Hwnkhe sejna no ang last o khiklaimani karon hwnkhe, mane sejna kuphurwi thangmani ta, aboni bagwi sejna no hwnkhe ang last o khiklaio. Hwnkhe eko muya kwran bai dal hwnkhe to swkang no songwi paikha, hwnkhe tarpore obo ta sejna rwkha, tabuk khe bwtwi rwui hwnkhe sejna hwnkhe to botok botok kha hwnkhe mwnwi thang bwla, aboni bagwi hwnkhe ta sejna rwui nai bwtwi rwui eko ang ta kholobwi rwnai. Guys, norok nugwi mankha na ani chakhwi kutugwi tongmani, colour rok thasa kha. Kutuk kutuk. Muya kwran bai sejna bwthai. Muya kwran bai sejna bwthai chakhwi. Chakhwi rok chaya balukha, thogano hinma tongo. Sakla mirwkma bo marwk tongkha, nangno phunukmaliya. Borok ani chakhwi bwtwi se ran tongkha. Hai tabuk ang oro awang kisa tiyar rwnai, awang ta, awang rwrwi. Motom wngwi tongo pura. Pasuro no rijak kha ba. Motom. Bai pan chakhwi munkha almost. Awang kisa rikha hwnkhe bai ko. Oro hasing kisa rwnai, hasing manwi togwi nai. Tei ko hasing kisa togwi rikha. Bai rok ani chakhwi mun paikha. Bai rok norok nugwi mankha na. Ani chakhwi already mun paikha. Sejana bwthai kuphur wano hinwi nai last khiklai ma se. Tei se kepegwi thangbai khe eko. Norok bo haikhe songchai naidi, ang haikhe thogo. Hwnkhe omo haikhe yaui ta kaisa khe bo songchai mano chakhwi. Mane thok riyaui ta bwtwi rok rwui. Hwnkhe ang hwnkhe omo haikhe chao besir bak. Abo haikhe chaya, ang norok songma haikhe chaya, omo haikhe besir bak chakugo. Hwnkhe ayang sakla nirigwi tongkha ang norok bai. Haino hai malai phirano. Hwnkhe so guys, mai mui rok munbai ni nokha o rest khai tongmani. Hwnkhe ani chakhwi rok norok bahai wngjak comment o khai sadi. Hwnkhe ang hwnkhe phungo thuma bwchama se kulumda kao hwnwi no tamo nai kwchangmani ri kutung sumui manakha. Hwnkhe tabuk hwnkhe kolomwi tongkha mai mui rok songwi. Hwnkhe mai mui rok bebak no munbaijak hwnkhe ba. Hwnkhe tabuk mai mui rok chalai sinai. Hwnkhe sakla bo ayang o bini bapha no jala khai tongo. Hwnkhe ba tabuk hwnkhe norok bai ang oro no mwthangnai, hwnkhe norok bai ang teisa next vlog o malainai. Bai norok jotono ani vlog no naina ta pokdi. Hwnkhe teibo kwtal kwtal video rok naina muchungkha hwnkhe subscribe khaidi, like khaidi, share khaidi tei comment khaina ta pokdi. Hwnkhe tini sojor twi oro no mwthak sinai jotono no. Bye bye.